Agi ti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Tinasingpet, abruha. Inlunod, tinarungsot, amang kukulam ni Prinsesa Adelaida Ubing. Apag iso idi asel celebraranda ti maikasangapulo katwalo apa nagkasangay na. Idi riniribok ti mangkukulam ti selebrasyon. Ket iti panangiwasiwas na iti nangisit abastod na. Nagpukaw ti prinsesa. Manipod idin, nakaron ti panagladingit, dagiti ari ken reyna. Ngem nang namna madalata, ngagsubling tumutlaeng ti anak da a prinsesa. Iti maysa nga aldaw, ken jak kayaten ti mangan. Ngem saan ka anangan, asawa ka reyna. Di mo pulos kinuti ti kanem. Sa anak amabisin. Itagayam ti magkasangapulo atawan, anagpukaw ti anak ta prinsesa. Mapanakon iti silad ko, asawak nga ay. Babaunan! Adda ka di pa'y masapulyaw. Napatag nga aray. Saan kami namangan iti reyna? Basit matlat kinanyaw, apo aray. Babaunan. At da kakadin dito'y palasyo ay dinagpukaw ni Prinsesa Adelaida. Ay, sa anak pa'y para luto dito'y palasyo ide, apo aray. Nadamda magkulaang. Nasakit ti mapukawan ni ti anak. Ay, amok dayta, apo aray. Talaga nasakit. Sapay kumatag sublipay kada kami. Ti patpatag miya prinsesa. Awan gayam. Kumusta ni Modesto? Ay, nasaya at mat, apo aray. Di makkel anasingpert kan nagagat day jay nga anak ko. Nalaeng nga aganaw. Kasta ka di? Day tati kay kayat na nga aramiden, apo aray. Ibagamtuman kan kuana. Takadwa anak nga aganop. Nabayagan na jak na ganop. Paboritok mati aganop. Kasta ka di, napatid nga aray. Aw sige, ibagaktukan ko na dayta. Modesto, nasaya at sano agsina ta dito'y tanga ti kabakiran. Apay nga agsina ta. Nasken nga agkuyog ta. Taadata dito'y tangat kabakiran. Nangruna, tadamom ti aganok dito'y. Unay mati pa ng tagibasit mo kanyak, Modesto. Saan ka atagtagibas siton? Diyak laong kayat ama isagmak ka. Adu dagiti dadakkel nga ayo, ama balin amang dangranking ka. Sino nga takadata ti adda maanupan na? Sige, agsina ta. Dito'y ka, taijayak mat abanda. Sige, nuday tati kayat mo. Agsina ta. Siguraduam nga adda maanupam, Modesto. Tanuawan, dakkel akan tiyaw kang ka. Naglamiis dito yung ayan ko. Kaya't nasaw, nakaadayo ako. Nagdakkel alyon. Nasken nga isaganak ti panak. Kagatan naksamot ti Leon. Leon, sumaldang ka. Bro, ha? Oh my God, Leon.
Kumanautang dito. Mabiit laeng. Kaya't ko ti agyaman kan ka. Tainsalakan mo ti biyag ko. Saan na masapol? Kasanuak ang makapagyaman kan ka. No nakatalikod ka matkanyak. May saa ka, bruha. Naglaad tilangak. Sigurado akabutang mo tilangak. Agyaman kan ka. Tainsalakan mo ti biyag ko. Bruha. Awan anyaman na. Uray laad ti langam. Tanasaya atlat tati panagpuspusom. Bruha. Nanang, apay ang nagadu ti tao dita ka Aruba? Nakatiliw ti gayem mo iti dakkel nga ayob. Kat pinartida. Anya? Imbaga namot ang nagsina kayo kano. At dakadimot na tiliw mau. Awan, nanang. Ingka ba nga ron makipagragragsak kadakwada ah. Sige, nanang. Ay, unggayam. Nadakamat ni Ari Amador. Kaya't nakanomot ti sumurot kan ka. Numapan ka aganop. Mahilig mo't gayam ti aring aganop. Sige, nanang. Ibagayo as umurot to. No agsubliak ije kabakiran. Kunak mat ngamin kang ka. Nalaingak nga aganop. Adda na ano pak, idinto ta siga, awan. Uwan nga rod. Talagaan nalaing kan nga aganop. Saanan ang masapol akaduan na kang aganop Modesto. Sige, no day tati kayat mo. Inton sumaruno, ni Ari Amador ti kaduak nga aganop. Ah, kasta ka di? Jak impagarop. Naasumot gayam nga aganop ni Ari Amador. Mapan ka agano kunang asawak nga ari. Wen, asawa ka Reyna. Ni Modesto ti kaduha. Sino day ta Modesto? Isu ti anak ti babaunen tayo a para luto. Nalaing matgayam nga aganop ti kakaisuna nga anak ni Imelda. Italang manen nga aganopak. Mailiw akon nga aganop. Ala, aganad kayo, asawak nga ari. Dakkel tinagbaliwan daytoy kabakiran. Idiw mo may kami nga agananop ditoy. Adu dagiti ayop a masalaw. Ang amita, narigaten, ti agbirok kadagiti ayop. Ari Amador, ada ibagakan ka. Sikala ang ti pangibagak iti daytoy. Anya dayta, Modesto. Idi mayak na ganop. Adakil laat adi marop kanyak adakil aliyon. Aniya? Jak napakadaan ti panangdarup na kanyak. Kunak no kanibusan akon. Ngam inanawat ti may sa abruha. Bruha? Wan, Ari Amador. Nakabado iti nangisip ti bruha. Kat nakitak ti rupa na. Bruha talaga. At damat gayam bruha diti kabakiran. Lukasta, saan laeng adagiti narungsot nga ayop ti annadanta. No di pa'y kat pati dayta bruha. Nupudnuman na bruha dayta. Ha? Ari Amador. Addaog sa nga umin-inom. Nakasarak tamat langan iti anupanta. Panaan yun. Sige. Kita man, no di pala nagkupas ti laing ko apo mana. Itan. Saan mo ang napuntaan? Apo Ari. Ti marayan ti ugsa. Sikatin ang pana, iti dakkel nga ugsa, asawak nga ari. Awan ka di ti bilib mo kanya kasawa ka Reyna. Umisisem ni Modesto. Anya ti kayat asawan ti panag-isem mo, Modesto. Awan, Apo Reyna.
Agyaman ak Modesto, ha? Oh, talaga sana nakas idi ka mambanwagak ti kinalaing ko nga ganop. Inaklon mo matla ang asawak nga ari. Asan asika tinakatiliw iti daytoy nga uksa. Modesto! Modesto! Apay, kasla adda kabuton mo. Adda na panak! Anya tinapanam. Jak mawawatan tilangana. Nalaad abakot ang nakakawas itinangisit. Anya, Kasla bruha dayjay. Ang mga nun napatay kon. sa dino tinang panaam kan kwa na. Ijay tinga ti kabakiran. Ha? Inak isalakan. Anya? Insalakan na iditibiyag ko. Isu nga isalakan kumot ita. Dito'y lakit dito'y nagnaan ti bruha. Makitak tinagtid-tid adara dito'y nagnaan na. Surutok, tapno matulungak. Bruha? Saan, bruha? Umay katulungan. Baybayan na ko namatay. May sa akabruha. At saanan narumpang ngagbiagak pa. Kaya't ka tulungan. Tautang ko tibiyag ko ka. Isurot ka ijay balay mi. Tapno ipaagas ka. Agyamanak ka. Agyamanak. Iti panangisakit mo. Iti kaskanyak ka na ilunod. Ha? Hangam panagkunak. Naladawan ti amin. Natayan ti bruha. Ha? Anya tinapasamak? Ti bruha. Nagbalin na pintas a babae. Prinsesa Adelaida. Rabiin, apay nga awampay lang ni Modesto. Sa dino tinapan ang tigayem mo. Napan ijay kabakiran, nana. Naibagak ngamin kan kwa na. Nga adda na panak a bruha. Anya? Mapan na kano tulungan ti bruha. Anang isalakan idi, itibiyag na. Anya? Ay, No amok la ko maakas to'y ti mapasamak. Jak la ko maimbagbaga nga adda na panak a bruha. anya bruha nga ibagbagam. Adda na panak a bruha. Kat amangan no natayan. Anya ti mapaspasa makasawak nga ari. Asino ti simangpad kateng at rabiin. Asawa ka, Reyna. Insangpet ni Modesto ni Prinsesa Adelaida. Ti anak ko a prinsesa. At na. Wen, ngamnas ka na mapagasan. Naunag ti sugat na agapuanan ti panakapana na. Asawak nga ari. Paayaban ta ti kalaingan amang agas. Nasken ang maagasan ti anak ta a prinsesa. Idi pa'y ladamo ang nakitak ti bruha. Nariknakon ang isang sangayan. Agyaman kami iti panakasarak mo kan kuana, Modesto. Iso ti anak mi a prinsesa. Kat pulos asaan ang nagbaliw ti langana. Napintas lata. Kabaulan nga tadag iti mangagas nga agasan. Sapay kuma. Sinigurado da nga ramidan dati amin nakabaalan da. Tapno maisalakan da ti prinsesa. Nabayag ang panawan nga inururay mi ni Prinsesa Adelaida. Anya tinapasamak kan ko ana. Ta ijay kabakiran tinakasarakam kan ko ana. Asawa ka, Reyna. Dagita dagiti saludsod ang masungbatan to. Into nagsublin ti puot ti anak ta. Pasawak nga ari.
Agsublin ti puot ti prinsesa. Prinsesa Adelaida, at da kami dito'y abay mo iti inamaray na. Maragsakan hag. Tanagsublin iti sigod ti langhag. Mailiwakon ka na kayo. Inakaray na. Amak nga ani. Anak ko, prinsesa. Saan tayon nga agsisina? Saan min nga itulok ang mapukaw kapay kada kami? Saan na mapasamak pa iti panakailunod mo? Ipasiguradok da ita, anak ko. Amak nga ari. Ayan ti tao anang isalakan kanyak. Ni Modesto day chay, anak ko a prinsesa. Anak ti para luto tayo. Natured kan nalaing agano. Kayat ko ti agyaman kan kwa na. Amak nga ari. Inak aray na. Saan ka nakaturturog iti rabi saan ka nagawid? Sa dino tinaggapwam. Naggapuak ijay palasyo, nanang. Anya tinaramin mo ijay. Kat naku na jay gayim mo. Anapan mo insalakan tay napana na abruha. Nanang, ti bruha, kat iso ni Prinsesa Adelaida. Aniya? Pudno, nanang. Siyak amis mo tinakaimatang. No kasta. Jay nabayagan aberbiro kanda a prinsesa. Kat naglamang ijay kabakiran. Kayat ko ti agyaman iti panangisalakan mo kanyak. Awan anyaman na, Prinsesa. Tapno mapukaw ti lunod kanyak. Nas ka na makatulungak. Kat napasamak dayta, idiin salakan ko ti biyag mo. Kat naan-anay anapukaw ti lunod. Gapukan ka, Modesto. Anya? Nalinis ti panagpuspusom. Kat gapukan ka, napagka ti lunod kanyak. Maragsakan kami amin. Tanagsublikan, Prinsesa Adelaida. Nagsubli ti ragsak iti pagarian ubing. Gapo iti panagsubli ni Prinsesa Adelaida. Kat iti saan ang nagbayag, nagkalaysada, kani Modesto. Kat nagbiagda, anaragsak, aginggat inggana. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor?
Ken saan kayo nga agal-ala, iti saan nyo ako kwa. Alaubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.